Purian itu hatta tapasonang marohari pikirata lau memuji di bata di bagasan parminggotta di bahasa Sedarion nang di ruas nama Newton parmingguon melalui live streaming. Tapuji matu hatta mari demahita siap buka di nomor 15 ayat sada saat rodi tudu. Hite-hite guar ni bata ama, doot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot guar itu di perbadia, natu mapalangit, doot tanoon, amen. Madok mauliate mahamu di amai, na mga rorohita siyan gomgoman ni hahulomon, jalan na pausat hita, tubagasan harajaun ni anak haholongan na halongan ni rohanai. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang di Pararhodo dirin iba patarhodo dirim marhite hatami naung doh hami di halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami atong papatar madirim turohanami asa hutadahami ho jala asa hutangyon hami suaranya anakmu jala asa hujalo hami tod di perbadia marhite hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul maaf.
patik ini bata sian patik perjulu satu patik paupaton patik perjulu ahu di Jehovah di Batam nina di Batata dan jari marakup ahu bainomu di Batam patik paduahon dan jari ganaummu jala dan jari sumanonmu manang ahana di bagasan manang ahana di Banua Gijang do na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano yanggo tunggabe si sobaon manang sioluan patik patuluhon dan jari dohonon guaring di bata yang gosoture dalana ai hona uhumna de sogut akka namar sineang di guarna patik paupaton ingot hamua pewadiahon ari minggui di naono marima ulahamu nasa si ulaunmu alai anggo ari papituhoni ari parayani Jehovah dewa tamdui dan jadi homangula anggo di nasa dari manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pena mangibati hutam ai di naono mari do di toppa di bata langit do tano do laut do nasa isina dungi marediam ma ibana diari papituhoni di bahenido umbahenna di pasu-pasu di bata Jehovah ari parian nai jala di parbadiai atong ra mangidugu mahita toro pendebata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahom bartu patik mi amen. Potima dosata di adopani debata ali Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus horo debata pargugur na suatu dosan stoppa nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tu julum manopoti dosa nami akka naulahami marhite sian pangalasion nami di patikmu ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami narwai nang sian pagkateon nami na soture rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutudo honauhum hami alani dosa nami alai natar sosol bagi rohami nuaing alani asima roham dihami ali di batanami pardingkan basa jala para siroha doho
alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna jala suruh matodim to di perbadia tu rohanami asa terbahin kami manguluiho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabi sahat kami tu hangoluan na sora sudah na pinar bagagam diakka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tapi gema baga-baga yang dibata taringot tu haisani dosa. Sonod do hatani Jehova unang homa biar ayahu do siruruhon ho nungapola hujo guarmu ahu napunaho hasangapon ma di debata na digicang. Amin. Tabi gema hata ni debata nagabe turpuk epistel di bagasan mingguon ima sian Efesus tolu ayat sada saat rodi ayat 12 tajahama marska sore. Alani ido ahu Paulus ni ihot ni Kristus alahamu akka si pilebegu Molutung dibege hamu tohonan mangaradoti asini roha ni debata napi nasahatna itu au pature-ture hon hamu. Aisian pangukapod do ipabotohon tuahu hahomion na hatigo hutaringoti ng nakiningan. Dahil dapat timbangon muna pangatusiki dihalomi Kristusi. Dan ipabotohon do pe tuaka anak ni jolma diaka sudut na julu alai tunggabe pabuadohot lo halak perbegu gabe dongan panean jala dongan sadaging dohot dongan nat satohap di baga-baga na di bagasan Kristus Yesus marhite sian berita naulihi. Naunggabe parhalado nauli di ido au sian pangalehon ni debata di asi ni rohana natu au sian pakohon ni kagogonai. Tuahuna ummet sian saluhun akka nabadiai dilehon asini rohaon marhite-hitehon tuakka sipelebegu mamaritahon tuakka sipelebegu hamorao ni Kristus na sohaduduan. Jala patorakon pangalahon ni tohonan di hawamunai nabuni sian mula ni mulana di bagasan debata sito pasaluhut. Naing mamarhite sian huria naing mamarhite sian huriai di tadahon godang ni ragam ni hapistaran ni debata tuakka na marmulia jala marwaso di Banua Gicang. Ido di taisian mulani mulana gabe di pasal di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Marhite-hite ibana dapat hita hiras ni roha dohot dalam masuk tu bagasan roha
na pos na makaporsiai ibana ima saatna martua do akka na tumangihon hata yang dibata jalan na priopsa. Amin. Hata hapor siaw tai soon na hinalidak ko rinungatta sa hapor siaw isadok portibion rak mahitamadok. Aho por saya hindi bata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi do tano. Aho por saya di Yesus Kristus anak ini bata Jehovah na sasadai iman na tinubuan ni si Maria na besiato di porbadia adora suatu ido tu hatta na tumaon na bernit di pahuman ni silatus na may tarpajol di bara di hao pinor silang na tua tu baru turung di tanong na manaik tu surgo lahulu tu siamun di bata Jehovah amanai parguho na suatu dosani di simay bana mulak sukul tanoon manguhumi harat na mangulu dot na mate au persea di to di perbadia jarong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan na badia do dihasani dosa do diatai na mandok mulak mangulu yak do yang nguluan na sura sudah. Amin. Titing di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu sadarion minggu pertama dong Epipanias 7 Januari 2024. Topik minggu Jehovah do paluahon. Nomor sada padidion nabadia. Patupaon ni huriata do padidion nabadia tu sadara dana ni huriata di bugasa sadarion ima di parmingguon di pukul 10. 2. Dana nasorang. Di basaho tuhata do sadada dana bawa di hari Kamis tanggal 20 Desember 2020 di keluarga ni amang predik manat Natalio Situmorang inata Laura Octavia Boru Pangaribuan. Alamat Jalan Gunung 1 nomor 38 RT 001 03 Wilayah Sada.
hipas do danaki songoni nang natorasna. Napatoluho titing nasol jinahahon do parhepengon ni huriata boi mata jaha di titing nang di parade ni huriata songoni matiting dihita saluhu na di bugasan mingguon horas madita. Mari demahita, laus tapa sahama pilihan sadaa do saribi. Oh
Amin ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Imana mangaramuti haka ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu na. Selamat tahun baru. Iya. Selamat tahun baru mah di hamuama nami. Ina nami. Ala memang odope minggu dung tahun baru. Nang pe nong masuk kita tu minggu parjulu dung Epifanias. Jadi hatani debata natolhas rudi parsaurata di bagasan minggu tasadarion minggu parjulu dung Epifanias tersurat do di buku Nisi Musa naba 2 hon biduonom ayat sadaru diwalu tabuka makamanginang bibilta tapai huti hukma nangek pe hucaha jala ucoba pe takas macaha dungi ninda jahuba matusi Musa idomu manon si bahenoku tu raja Parao ai marhite-hite tangan nagugu luason nama hamu lao jala marhite-hite tangan nagugu ojoron na hamu sian tanona akup ni didok debatama tu si Musa audu jahuba ninna jala hupapatar au tu si Abraham tu si Ishak doho tu si Jakob margoar debata nasun hinagugu alai dang di paboto-boto nasida yang gogoarhu jahuba hupahok do huhut padaku tu nasida mangalehon tu nasida tano Kanaan tano pai solatan nasida jalanunga hutangihon anggu-hangguk ni halak Israel akkana pinahatuban ni halak Mesir jala marningo tau di padaku di baheni pabua matu halak Israel audu jahuba jala parwarokku dohamu sian akka ulaun rodi ni halak Mesir jala paluauku dohamu sian perhatobanun nasida jala tobusokku dohamu marhite-hite tangan natol-tol dohot marhite-hite akka uhum gudang jala ainokku dohamu gabe bangsokku audu jahuba jala ainokku dohamu gabe bangsokku au gabe debatamuna asa diboto hamu audu jahuba debatamuna na paruar hamu sian ulau rodini Mesir asa hutugi hokamu tutano naung humang makkon lehonokku tu si Abraham si Ishak doho tu si Jakob lehonokku mai bahen partaliamuna audo jahuba ido sahakna dia mau manami do tinanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Epifanias Teofani debata patadahon patuduhon patakacon patadihon hadirionna asa lemnal-nal asa lempatar asa lem sikop penadau ni jolma di debata jala ido situhuna hadebatau ni debata
ikut takas do di bagasan ngulu ni sadok akajol mana manoba debata hadebatau ni debata ikut takas jala tadi doi di bagasan gulmi ni ganuk akajol mana manada dohok nama kaholongi debata tung nasu jadi do hadebatau ni debata salku boti siang ngulu ni ganuk akajolma alani ido di pahobbar turpu jami tau tuhita marhite-hite epistel nakaningan sian panidangion ni apostel Paulus sian hamet metonna sian natinodu ni debata ibana gak bisa ada bagian sakap ni debata lahu patuduhon hate bataon ni debata di bagasa dirina perjulu dungi di lehon radema dirina pakeon ni debata gabe ula-ula na met lahu pada dahon debata tu sadok jolma na di humaliangna mulut aja hatakas aya onom dohot aya walu di Efesus tului nataja anak kaningan mungkin adong hasalaan uban gabe simpang siur nak kaningan nama respon suryai ayat 5 gabe dibagi 2 nak kaningan itu tahe itu mulut aja ya onom bahwa dohok do halak perbigu dohok do halak perbigu gabe do ngapanean jala dongan sedaging dohok dongan satohap di baga-baga na di bagasan Kristus Yesus marhite-hite barita nauli dohok do perbigu itu kita harus bold kita harus garis bawahi asa unak kolan adong prinsip di kita senang-senang di aku urusan dia urusannya lah itu daun namar debata hot debata tai tak songoni jala memang ikut sudedo debata ni saluhu do ibana dada holat debata ni naconok dohok do debata ni dadau dia bukan hanya Allah imanen tetapi juga Allahnya transenden. Dia adalah Allah yang universal. Debatani sadok akajolma. Jada dada hulan akajolma. Doho do sadok akanatinopa di portipio. Jala ido. Perbedaan Mateus doho. Markus taringot tu namar berita nauli. Anggo Mateus do kodo. Berita ho kamu mah. Beritakan Injil kepada semua manusia. Alaing Markus madokon berita ho kamu mah berita nauli tu sadok natinopa dohok do namate dohok do namangulu dohok do ganuk akasuasuanan sude nasa natinopa ni debata inganata tinggali ikom berberita nauli do kita tu si itu mulut aja ayah ono minak kaninga dohok dos di aka berbegu yang transenden Yeremia 23 ayat 23 dia bukan hanya Allah yang dekat tapi juga Allah yang jauh. Isiru memerintah ni akan ame mek na pinado mu di debata akan ame mek na panita dut na pinatuduho ni debata halonga nga bolu tu sadok akagul miningulu ni akajolma imana adong dia ya ualu tuau na umme met sia saluhut akan nabadiai tuau akan ame met sia saluhut akan nabia dilehon asini rohaon memeritahon tu akasi pelebegu hamoraon ni Kristus naso hadodoani alani idu fotum satu hita di bagasa tikion benar-benar harus diasingkan semua orang-orang yang dipilih oleh Allah dan kepadanya ditunjukkan berita sukacita dipatuduho tu akan napi napungwi halongangan nabi nahen ni debata asa marhite-hite halongangan nabi nahen ni debata ukap pamangat taon memeritaho dohok maka tidak kod debata dohot hadebatao ni debata di bagasa ngulutan taingok dope fotumi najinahone amang paraget dan kaningan madok mauliate mahamu tu debata
tu amai naung mangaroro hita sia gonggoman ni hahulumun. Mari kita garis bawahi naung mangaroro hita sia gonggoman ni hahulumun. Ido natar surat di Kolose sada ayat 10. Ido fotum di hita sadario. Je unak taripu gogota. Doho akapapahenat taruh hita di bagasan tikyo. Nani roro ni debatado hita siya bagasan hahulumun. Di bapidda hita tu ingananon dalam rangka tujuan yang sangat baik. Dada holan nanang paguguk si majujung diso. Dada holan nanang mabuan. Dada nak terdidi. Di roro hita. Neuter do molo hata di roro. Dipakai simbolis dotong hata di roro, dipakai haholomo dotong di hata di roro. Ai haholomo ni di roro do hita sian hati uron. Asa gawe perrohan na hulup pita. Iluban na gawe ulu si pata di sok kita alai di luar doang goro hatta, di luar doang go pikiratta. Bahkan mungkin pamatang tao doh dagik tao dakya di son. Dahola ditiki tanggal 24, 25, 31 doh tanggal 1 doh hita margareja. Bisa jadi selanjutnya saya tidak tahu kemana kita. Di roro si polisi hita siap bagas joro ni huriah HKBP pasar minggu. Ali balik sa anggo Kolose sada ayat 10 tolu sian haholomo ini di roro debata, ditai debata, dipasisi debata, diasingkan oleh Tuhan, jala dipahipu di tonga-tonga di bagas joro di bagas tikon dalam tujuan yang mulia, dalam tujuan yang khusus, dalam rangka untuk mengejawantahkan apa dan bagaimana Epifanias itu. Jia sonang salpu boti hatop manang mahatopu salpu todi manang roh ni pesta parningotan di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesusi. Asa unang di bagasan minggu tapayas akka mare-mare, tapayas akka gaba-gabaw, laos cogonima, yes, laos bolong siya bagasan rohata. Ihot-ihot manang na bekas-bekas pujian dan hormat kepada Tuhan dalam rangka yang berhubungan dengan perayaan-perayaan kelahiran Tuhan. Saya pikir tidak sesederhana itu. Ikomanot dulu, nung mangaroro hita kamang dot pamina. Alani ko patardo hade batao ni debata di bagasan nguluta, daksai holan na hudul boti hita, mamuji pasangap po debata, marede, markor, ati amang akka amanah kaning. Mulubu yamang dot paminak sudi hita, anu dibuka masoma yang dibuka jo live stream ini kur ni amai. Holan ipi sa sitong na tabu si bagas joroon. Aibi, cukup ya sebenarnya. Boleh bagi umum Nabi Jami tahu, cukup ya bi. Hujuk nolak kaneng manurat, dan ya dehon nasidei. Alai holat tulu kalima, opak 5 kalimat dojuk pangau dapat tahu. Itu tuh di nebi pahanya semua. Tak kau tuh holat namanya dehon nasidei. Alai gue pikir aku. Iko mengakar dua deh, hakamang dohok di keluarga, dohok di punguan, manang natu dia nasida mapar, ko sahat deh. Merlujung saluhutna tulabuan meneng na salah surat tau aliat tarima tortina. Merlujung saluhutna idu tahe tulabuan. Soluta merluju soluta tulabuan. Huriado soluta menuju benua gijang. Tarsosak mapar manang lonong. Isi do na mangurupiau ang giyak bolas manang horas tol hasau. Itu. Solu memerlukan hole. Itu tahi. Mulut apa hobbari. Darungnya nak kaning hole. Kayuh mengayuh. Ido hole. Hau na meti. Jala memang ido. Sitirna. Mulu solu dang
asin. Dangarong sitirna kan, ido holei. Asa saha tu labuan. Ono darong holei, ba. Au pononia lugu mak manang na tu dia mapar. Lugui ma persoalan akanengani. Mapar tersorak persoalan. Loh ragamnya kana masa di bagasa nguluta. Memerlukan holei. Ngulutaun memerlukan kayu dan itu harus dikayu. Ado holei buidui patik. Alena pasti secara umum ima hatani debata. Jala memang hatani debata do napi nabatar na di bagasa tikyon asa holan maruja hatu hatani debata hita ima holetta laho mabuan barita nauli laho mabuan solui laho mabuan bagas joroon asa saha tulabuani tubanugi jangi ido ojahatta laho mabuan rumah tangkata holeido hatani debatado pati hido na ikon kayu honota na ikon ayu tonota ganuk tiki asa wui rumah tangga tai saha tulabuani hidup benda memang ipasaha tu hita pati sedari pati parjulu saha rudiaya pati pawattoni. Bagaimana hubungan manusia kepada Tuhan harus semakin nyata. Ditik kita parsirangkuton, ditik kita ida, ditik kita pakilalahon, sude pangiring-iring doho panugu-nugu ni debata di bagasan nguluta. Ikon lem takasma, ikon lem nal-nal nama kusade honota di bagasan dirita di bagasan nguluta tuhata ni debata. Ikon betul-betul debata nama ngulu di bagasan nguluta. Hidup pati perjulu satu pati paupato nakamang betamina. Alani gue pikir hita do sasito anggo debata tidak perlu diragukan lagi kasih setianya El Sadai nunga takas di batu duho nakaning di soni manotong doa sini rohani debata. Bahkan nunga dibuhai imamu kasihan si Abraham, si Isa, doh si Jakob di bagasa tikyo tu si Musa jala di tonga-tonga ni persauratan di bagasa tikyo tu hita saluhuna di pada dahon debata nama ngudui nama rasi di rohai nasatia itu yang akan kita perdengarkan ido nanaing pabotohonota di bagasan nguluta jala memang di sido ngulu na berepipania sederhana. Mulubui hulahi dia katiki jamitaku dia katiki tiki nasalpu menyederhanakan paham kita tentang Epifania Immanuel. Judi di mangatu si Immanuel. Dongat tama debata. Ditiki makata hatai hamo kainang ikosongon na makata hatai rabdoho debata mahamu. Asa unang salpu hatamu na pahata-hata jolma. Asa unang salpu hatamuna parwarwa jolma. Ditiki marede hita kamang do taminang ikosongon na marede rap doho debata mahita asa unang gabi gadjijang rohata. Doho dan kana asing. Apapun yang diberikan Tuhan gabe ula-ulata, gabe soluta. Ikonarong dohole. Hatani debata namar Immanuel. Dalam segala pikiran juga molo marpikir hita tangarong no botosi ya soholan hita sadiri doho debata nama no pahita anggorungatan na di siamuni tang diboto ana ta pikiri taparwaro api mana di bagasar tadang dibotoi tapi yakinlah engkau dengan Tuhan pasti tahu apa jalan pikiranmu diboto debata doi. Songon nang sakap, songon nang kakaulo taganuk marsada-sada. Nang ikosongon narap doho debata hita, nang ikosongon namar Immanuel hita di bagasan nguluta si ganupari. Asa boha, asa unang gabi masal puhu pikiran, asa unang gabi masal puhu kata, asa unang gabi masal puhu akapangulaw. Ay di bagasan ulaw, di bagasan pikiran, doho di bagasan pabahena do ikot takas patar hadebataw ni debata di bagasan nguluta. Sido hita berepifania.
Iku gabi jamita na mangulu do, ngulut teganu pare. Imana kaneng episteli. Dohok do nang kasih pilih bi. Dohok do nang kana sumada Kristus. Marang na songo dia petigar tengkuk nasida. Songo dia pe jugul nasida mangalo menolak ajaran di dewata. Unang gabi macari hita mangulahon akan adenggan. Jale memang ido molo tatoruco mamuka majahat wayak bidu pitu. Songo dia do koras ni raja Parao mengebati bangsa Israel asal nak haruar setano Misir sahat tu tano Kanaan. Songo ni ma koras ni jolma naso majako debata sahat rudio pastikyo macohok mahita daung. Berhentikah kita? Mundurkah kita? Tidak. Alani kulam mersitu tu do kita. Ikolam uli harus semakin murni hati dan pikiran kita. Jadi komulota di komunitas naum mehmet, rumah tangga, punguan, huria. Mari kita mulai. Anu tanya pangodianu sian agenda tak kasih dokoni, ali mau suratnya di sosudina. Wasai ikut marpaku sadia kita tu debata. Nah kali saya ada ngaku dokon, dia adalah El Shaddai. Allah yang setia, Allah yang amat besar, Allah yang maha kuasa. Debata pergugu do imana, pergugu naso hatu dosan. Aidak terdodo, tidak terselami. Dak terdodo bidangna dohok gajang ni holong ni rohani debata. Dang terdodo jaladang terdungdung bagas na doho tiboda. So apa yang mau kita lakukan? Pujian, hormat, na murni, na tubusian bagasan rohata. Alani jumulu mah, tapa hobat dirita, mangaduk tu debata, mangido hasesaan dosa. Ido na kaneng tangiang manopoti dosa. Satu kalimat saya ingat. Nung ngamardu sahami sia tubuh-tubuh ni rohanami. Asi roham ali Tuhan merpamuatima roham. Di tahun naik baru sasitong na di samping kita bersyukur marlas ni roha marulupulu. Tahun ini bona ni tahun no sasitong na ikut gabe awal rekonsiliasi ni sude akajolma. Mereduput debatana. Ikut disidu kita harus berrekonsiliasi dengan Tuhan secara pribadi. Dukoni muse, mari kita rekonsiliasi dengan sesama kita. Muludak sanggup kita minta maaf. Selilingo salah doa ko parwa-warwa doho ditangiangmu mapasahat ya manglut tamina. Sahat doi, pos rohamuna. Muludak sanggup kita rupani berjabat tangan dan cipika-cipiki dengan orang yang kita hianati, orang yang kita jelek-jelekkan. Nata parwarwai martangi yang mahita tu debatama tapasahat tatangnya kodongatai masih tangiangat kita di sido mudana persoalan buhado mulu saya holan na hosom di bagas ruhat tahun tapi dipakai di bata hita lahu memeritahu berita nalu mana mungkin nyampe nggak mungkin amang dot taminang tak mungkin nih suami dan istri orang tua dan anak harus berrekonsiliasi anggo di Jawa ngawi tanggal 30 saya sudah hita maracara di Jawa harung dosina tangis-tangisan, harung dosina masih muruhan, masih tupulan, na masih jujuran, mulut tu harung na masih jujuran. Saya mau olah nih, hidup tahe, bedu dah, tapuk kama, persauran, perpunguan, rumah tangga, keluarga, na dumengga 7 loh. Udah kola disiat to, kola salpui selesai. Gudang dua kena merjaji, akainan, akamata merjaji do, baru di tanggal 30 sedai, manang renge du hita mudu.
Adakah yang berjanji? Lakukanlah janjimu. Muludang temu tabu haisian komunitas terkecil. Bagaimana mungkin kita akan berangkat kepada komunitas yang besar? Tidak mungkin itu, kamuflase itu, keberpura-puraan. Kebetul-betul doh siap bagasa dirita, keluarga ta, dungi punguan, nalubiu bidang dobe. Tapi kesongon itu. Alani dihamu amang do taminang, dina berepipania hita di bagasa tekyo. Marujah tu topik na pinasaha ni huriat tu hita jahoba do na paluaho. Alani ikora jumat do jahoba do na patari parok kita sia tahun 2020 di do deba tahun na buruk unang benya tahun nasal piman ya ninna kadonga meneng na dia pe warni tahun 2020 di papatar kita saat tu di pataru kita saat tu 2024 naso apala takas du peta boto akadia mana ini kusia du pata arong du hita na pungu di bagas tikyo tokin nai mungkin dang arong bi tak taboto pertikiat tapi percayalah mulunung didok diso jauh baru na paluaho songoni orang Israel bukan Musa bukan pula Aaron bukan pula para serdadu-serdadu jaladang Raja Parao ala memang pada ujungnya ikut dipalua duna sida lao mahamunin dau alai debatado El Sadai jala ido napatar di bagasatiko debataro napapatar kita alani ko berita honota do hadebatao ni debata di bagasang nguluta doho di tonga-tonga ni rumah tangga tua kayana kota apalagi na buat terdidi di bagasatiko nungatak kacita makata nat parisede aha mana ikon gabe ulau na prinsip di bagasang ngulu ni natoras maradopon akayanako asalam nal-nal asalam takas songon ede 458 nak kaningani naguda kana sarak-sarak puak berita na umulii onom perwelu dui dak pala hujuti dak pala lebat sasiton ngapas nak kaning di parorgani ten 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 tadi yang manu dijabu tapar si ajari manusia itu berita nauli asa wilam takas marurat mengakar di dalam hati kita asa mulu-mula pehita sebagas jorora bang dak salpu buti berita nauli ikut gabe terukir mengakar di bagas arwata ganuk marsada-sada jalan nguluta dangaro persoalan nang matua au ngamatua mang ninna aha menawi para run nasia nau daun nang na matua tang yang munai perikok mangodi hokuriau apalagi mularong di ibana lobi umakas lobi umangat itu tayeka si jujuk du huduk tuak kena belu kena matua tuak kelensia Pesalmen 70 sare sepelalu saharu dihadungu duhau banun unak tadi kona wali Tuhan paima ubaritahun akahagugu ommu tu akan popar berarti tugas primernya ka naung majalo pasu-pasu naung sak uber di sima jujungna naung gajang umur di ibana ikom merberita nauli manang na berbagai cara bisa kita lakukan mari kita berepifania meneng na 3 minggu hita merepifanias dapat tuduh majolo latihan majolo hita asalam tadi asalam takas pakang ulunota di debata naung pataruhok kita tubona ni tahun 2024 amin martang yang mahita ali debata jahuba amanami lomodo roham di luhutan yaka nabadia jalana pinar badia ammudo hitan hamin wain naung niape homu tangamu nalabok jalana sun badiai naung ni donganammu naung pinapatarmu asini roha na pinatarum hami sia tau 2027
tolhas rodi tahun nai baru tahun 2024 apala topet di minggu parjolo duk tau baru sederion. Tuhan Jehovah de bata amanami dang alani gugu pabahenan hadawon nang habisuhon nadong dihami alai hodo jala holan sesede sehodo natuk baluahok kami napataruhok kami saha rudi sederio songon napinatarum bangsom napinilikmu siat tano misir saha tutano napinar bagabagam lau songoni mahami nuai ngali Tuhan nang saha mahami tutano inganan napinar bagabagam surgo nasonang inganan ni akka napinili doho na tinudum alay di portibiod do behami di hasianganod do behami manaoni na porsuk do behami mangadobi ragam ni akka pangabati do behami songon hopal na ditongan ni tao na ditongan ni laut nasay mangadobi galubang dohot alugo na gugu puas paiso alay tuho mahami marpakusaddean asa unang dia upon asa unang dibuan alugo na guguy hami tu inganan na asing ia soholan tulabuan na sonangi alanido rikok do dihami hole imahatam na badiay na manugu-nugu huhut paduguhon haporsiyaon di bagasan rohanami ganuk marsada-sada asa ima nagabe manugu hami patonggor si malolong nami mangarahon sulu nami rumah tangga nami ulaon nami huriamon nang bangso nang negara nami tulabuan nasonangi inganan na pinahot rodi saliling nililing na alani Tuhan husob bahok kami mangulu nami tuho totong ma di na mangauhon ulaon persuromu di hami uhirhon di bagasan roha nang pikiran nami persitutuon na marsitutu mangaduk tu habangsa para siammi manguhirhon di bagasan ate-ate nami say holan sasada sahoma nagabe pakusandian nami pangalualuan nami songon bangsom Israel na mangalualuho tuho dihina porsuk na tinaon na sida ditangi hokkodo na sida nang hami di bagasat tikyo porsiado hami ditangi hokkodo hami diragam ni haporsuhon hamaolon parsahiton parukilon namasa di hami saharu di obas tikyo asima roham pargugui mahami leho sabam ni roha di hami apuli nang roha pikiran nami asa anggiat boy hamonak konon nami ragam ni akaparaloan di bagasan ngulu nami marsada-sada nang dinalahom mula pehami siap bagas coromo dari Tuhan pasu-pasu mahami saluhuna pataru mahami tu bagas nami tu inganan pangulunan nami inganan nahu tuju hami ganuk marsada-sada asima rohap Tuhan nang di bagasan obbason nang mabuan yanakon nami hami laho pasorak konommu marhite-hite padidion nabadiyai pasu-pasu mahuriam napatupahon pasu-pasu manang natorasna nang hami na pungu saluhuk na di bagasat tikyo asa gabe halomuan ni roham yanakon nami nahu pasahat tami annot tuho di bagasan Kristus martangnya kami tuho amen tapasaha mapiliat ta marede hita sian 410 pitu
maeng sahak matiki patopahon ulaun padidion na badia tapahohom makamang dota minang taparade ma rohata tabuka mabukwe deta sian 146 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 non Roma natoras nama buat dana terdidi di tangga parjolo marede mahita. Alia manami na di banwa gijang narodo hami tujulum mabuan danak sididionon saya si maroham jaloma ibana gabe anak komu pasu-pasu jala pargugui ma ibana mangyahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kadongan natoras nama buan danak sididionon tangi kamu ma hatani Tuhan Yesus lau mahamu tulia portibion ninna madoka kasisianna pudai hamu ma saluhu bangso didi hamu manasida tu bagasan goarne de bata ama anak dohok tor di parbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu jala ingok ma sai dong anakku do hamu rasi rasaro ajal ni hasianganon manangisi na porsia dohok nididi dapotan hanguluan alai na so porsia hona uhum sugut tangi kamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasisian nai manasida jadi dung dida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma luasamu ma kada dana hiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaun ni debata na tutu si tuturu na hudohotu hamu manangi sepe anggo songo dana ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akada danahi dia peho matanganna mamasu-masu nasida atong hamu natoras hati dako kamu majolo hata haporsia otai rakma hamu na dua makatidakon au porsia 2 tolu ya
atong alusihamu majolo hata nahusukudon parjolo di pangido hamu noeng di dion danahon tu bagasan ni nahina porsiamuna. Dua, beha naulu do hamu mamudai anak komunon asa diboto jala diihuton nasida hatani debata. Tolu, naulu do hamu marsuru ibana tu gereja doho tu parguruan ni huria Protestan asa gabe ruas nama ngolu ibana di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha maibana tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Maju dikit. Ale Tobias David Sibarani hudidi maho tubagasan goarne debata ama doho tubagasan goarne anak na Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan goarne todi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabo mo tubagasan harajaon na olah nion rodi saliling nililing na. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasatami dak dana hotuho. Jala dija kokodo ibana gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen ibana di tanaon. Jala panean dihanguluan nasa liling ni liling na. Asimaroham doho dinatoras ni dak danahon. Saya pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dak danahotuho. Asarap nasida taruli diaka artani harajaomu. Amin. Maredde mahita 145 ayat sada laos jongjong mahita saluhukna mula ma natoras nama buat dada terdidik. Tapasaha ma pilihat tatu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho leho nadingga doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat tami ma siyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tuhan debata amani akka hati uron haroro ani akka dengan bahasa na mauli utus mauliate rohanami tuho ala dipapatar ho holong dohot asini roham marhite-hite sian pangalehommu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus gabe jolma homokopami huidahami siani godang ni holong ni roham dang hasuhata bidangna dohok gajangna dang na terdodo bagasna jaladang na terdungdung tibona ope pujon nami maho ala dipabicar ho barita nauli tuhami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya sima roham sodangi mahami lehon matoddim pati urhor rohanami asa torang huidahami habal gaomu dohot panodang na siyak koi saya lehon ma hami tu anakmu bahen upani halu jaonna ala natinaonna hangaluton humokopami asa macohot tami mangudahod dosa asa burju jala daulat hami marroha pabua mauliate ni rohanami saya sungguli mahuriam asa olo mangalehor rohana doho artanabe bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami papatar mabarita nauli tu halak si pelebegu doho parugamona asing asa marrongoman na sida ro madapoton panodang naung bicari say lehon ma hiras ni roha tu akka parbarita nauli asa hatop rarat barita nauli i tu ganup huta na ditanoon say lehon hapistara siako tu akka panggonggomi doho tuaka raja tuaka suruan na pinabakina asa doho na sida patiurkon dalan ni barita naulii say pauduk marohana sida asarap hami mangului paretta ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu saya sau malomo ni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago sadame jalo hamuma pasu-pasu na siet debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim di parsaurata di minggu tasadarion minggu parjolo du tau baru minggu parjolo dung epipania simana parjolo dapat dua hon beta adong do pedi hamua kamang do taminang dapat upahon acara di jam 00 naso pasahatu pilihanna asa pasahata umum tu bendahara menang marhite-hite rekening ni huriata jala pabuahamu baritana asa bui tar surat di titing dapat toluhon masih jalangan di jolo mahita ala topet adong datar didi Roma tuson keluarga si Barani dohot inang buru nenggulan asa di jalang ruas tahita
Amin.